Di'ak, sweet couple, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu sempre iha kondisaun ne'ebé maka di'ak, hodi bele akompaña programa Love History. Fila hikas hamutuk ho ha'u, Netri Martins. Hamutuk ona ho kru Love History, ami hakarak fó hanoin nafatin ba ita hotu atu mantein regras serka sanitária no konfinamentu obrigatóriu hodi sai sidadaun ida ne'ebé maka di'ak. No mós fiar katak parseiru foun sira iha Timor laran no mós rai-liur nafatin nakonu ho domin. Ba edisaun dawalu nian, iha programa Love History, ha'u mai ona iha Vila Verde. Ha'u sei lori sweet couple sira hotu, tantu rai-laran i no mós rai-liur, ita bá vizita família ne'ebé maka sei fó inspirasaun no motivasaun kona-ba sira na'in-rua nia komitmentu kazál ne'ebé maka sólidu iha tinan naruk, no mós solusaun ba problema no dezafius nia laran iha uma-kain. So, sweet couple sira, mai ita bá asiste hamutuk. Olá, sweet couple. Oke, obrigada. Sweet couple sira, daudaun ne'e ha'u iha ona rezidénsia família ida ne'ebé maka ho disponivel tomak atu fahe sira na'in-rua nia istória domin ba ita hotu. Pai, mãe, di'ak ka lae? Graças a Deus. Em primeiru, sweet couple sira hakarak hatene pai, mãe, entaun pai, mãe bele introdús an uitoan ba sira. Di'ak, ha'u-nia naran Carla, ha'u-nia kaben nia naran. Ha'u-nia naran Paulino. Mãe husi munisípiu ne'ebé? Ha'u husi munisípiu Ermera no mós Oekusi. Ha'u mós asimilasi husi Aileu no Baucau. Entaun, família ida-ne'e ita bele bolu dehan Mendonça couple ou Miclini couple, loos ka lae? Bele hatene ka Miclini ou Mendonça ne'e signifika saida mak ne'e? Miclini ne'e ami halo ami na'in-rua nia naran, ha'u-nia naran baibain iha uma, família koñese liu ho Mica. I depois, ha'u-nia kaben nia naran Paulinho, i koñese liu ho Lino, entaun ami na'in-rua tau naran ne'e tau Miclini. Oh, entaun famozu tebes ho Miclini. Ho naran Miclini. Ne'ebé ami husi naran ida-ne'e maka ami tau iha ami-nia kamiza mós tau ho naran Miclini. Depois iha okos ami tau Mifedera. Mifedera ne'e katak ami iha oan na'in-haat. Ida boot naran Mitiu, ida tuirfat naran Feti, depois ida tuirfat naran Defi, depois ikun liu naran Rara. Entaun ne'e mak ami tau Miclini, Mifedera. Oke, entaun sweet couple sira hatene ona. Tinan ida-ne'e pai ho mãe selebra kazamentu ba dala hira? Tinan ne'e ami halo 23 anos. Wow, parabéns, tanba pai ho mãe bele tama ona kazamentu ba idade 23 ou bodas de palha. Sweet couple sira hotu, idade kazamentu bodas de palha ne'e la fasil atu atinje. Imi bele ka lae atinje to'o kazamentu hanesan ne'e? E portantu, objetivu husi programa ida-ne'e, ami hakarak fó hanoin loke matan ba iha parseiru foun sira, atu bele forma imi-nia uma-kain ne'ebé maka di'ak, no mós hodi moris iha tinan naruk nia laran, i no mós sai hanesan referénsia ida ezemplár ba família Nazaré nian. Pai, mãe prontu atu fahe istória domin ba sira hotu? Ami prontu i kontente, hakarak atu fahe ami domin, istória domin ba imi hotu hatene. Ita haree katak pai ho mãe entuziazmu tebes no espresaun ne'ebé kontente tebes. Ha'u fiar katak domin ne'ebé maka iha bele atrai fali parseiru foun sira. Ba família husi Mendonça couple parese hatene muito bem kona-ba istória domin husi pai ho mãe. Maibé balu ladauk hatene. Tanba ida-ne'e ha'u hakarak lori fali pai, mãe bá fali iha tempu joven hodi nostalgia fali prosesu hasoru malu ne'e iha ne'ebé, no momentu ne'ebá sé mak fó kumprimentus. Di'ak, obrigada ba Metri ne'ebé maka hakarak hatene liu kle'an liu kona-ba ami-nia istória domin. Istória ne'ebé maka dala ruma ema barak mós hanesan ami, maibé iha ami ida-idak ho ninia istória. Entaun, ha'u hahú husi wainhira ami na'in-rua hasoru malu. Iha momentu kuandu ha'u remata ha'u-nia estudu iha SMA, Entaun ha'u hanoin atu bá kontinua iha Politéknika. Iha ne'ebá, iha tempu ne'ebá, Politéknika foin bá iha tinan dala rua. Entaun ha'u, ami rua mós tama hotu hanesan be estudante foun iha ne'ebá. Entaun iha primeiru ami atu koñese malu, iha momentu ami halo ospek. Iha ospek ne'e ne'e, ami iha grupu ida hamutuk, entaun iha grupu ne'e ne'e, ema, ami kaka kelas sira haruka ami tenke kanta múzika hamutuk, ema ida tenke bá iha oin atu kanta. Entaun ami na'in rua komu tuur hamutuk, tuur besik malu, ha'u koko dehan be, ó mak bá kanta, kolega, ó mak bá kanta, entaun dehan lae, entaun ami na'in rua hamutuk hodi kanta múzika Ó Doben. Ne'e múzika ida-ne'e kanta de'it tanba ami la iha be, la iha signifika buat ruma. Entaun husi ida-ne'e tempu la'o daudauk ami mós eskola ona. Husi tempu ami eskola ne'e, komu ha'u foti jurusan teknik mesin, hamutuk mós ho maun iha teknik mesin. Entaun ha'u tenke barak liu kolega ho kolega husi Fatumaka sira. Tanba sira maka saida domina iha ne'ebá. Entaun feto ha'u mesak, ha'u tenke besik liu. Entaun iha ne'ebá, ha'u iha ha'u-nia kolega be akrab ida, naran Alcides, Alcides Oliveira, hela Vila Verde ne'ebá. Entaun nia mak dehan ó lalika hakfodak, iha ne'e ha'u-nia kolega Fatumaka barak, bele ajuda ó. Entaun ha'u kontente iha ne'ebá, depois ami eskola. Iha momentu ne'ebá, ami komesa eskola tinan, iha ne'ebá tinan rua de'it. Entaun, tinan ida nia laran ami eskola, maibé iha fulan hira nia laran ami komesa traballu ne'e ne'e, eskola ne'e iha traballu barak ne'ebé mak presiza duni asisténsia husi kolega sira. Maibé ha'u-nia kaben, hanesan mós ha'u-nia kolega ami bolu TTM, teman tapi mesra. Maibé ami sira hatene katak be domin ne'e iha. Entaun husi ida-ne'e, ami halo traballu hamutuk, liuliu ba gambar tékniku, ha'u ema ida ne'ebé maka nunka koñese tebes kona-ba tékniku nia be lala'ok. Entaun, ha'u tenke hamutuk ho kolega sira, maibé kolega Fatumaka ne'ebé mak di'ak liu, hanesan ohin ha'u dehan TTM ne'e di'ak liu maka ha'u-nia kaben daudauk ne'e. Nia selalu suporta ha'u, hanesan kolega, entaun ami estuda hamutuk. Maibé iha momentu ami estuda hamutuk, dehan TTM ne'e mungkin ha'u mós hanoin katak dehan cinlok mós bele akontese, cinta lokasi. Maibé la'ós ida-ne'e maka akontese. Maibé ami hanesan kolega, ami ne'e husu ajuda malu, hodi eskola hamutuk, halo traballu hamutuk. To'o loron ida, ami baibain, ami-nia atividade, kuandu remata ami-nia estudu, ami tenke halo, bá hariis tasi, ou se lae ami sa'e sapatu roda. Entaun, iha ne'ebá ami na'in rua ho kolega grupu ida ami sempre hamutuk. To'o loron ida, halo servisu traballu ida ne'ebé maka todan uitoan. Entaun ha'u tenke bá iha nia fatin tanba ami hela iha be college iha asrama. Entaun ami na'in rua hamutuk, depois loron ida, ami atu mai estuda iha Politeknik, ami iha ne'ebá, ami bolu gedung serbaguna. Fatin ne'ebé maka estudante sira hotu foti atu bele estuda hamutuk. Entaun ami na'in rua la'o hanesan kolega de'it. Seidauk iha be domin. Domin ne'ebé maka ami iha. Maibé ho ami-nia ke'er ba malu, sente katak domin ne'e mosu. Maske ami rasik seidauk be fó sai domin ne'e ida ba ida. Seidauk, sira iha laran hela. Komu perhatian ne'ebé maka iha, entaun loron ida, ami na'in rua mai estuda iha gedung serbaguna. Iha ne'ebá ami la'o halimar, ko'alia halimar, entaun la sengaja, ha'u-nia kaben hakuak ha'u-nia kotuk. Ne'ebé ha'u hanesan ha'u hakarak atu hatene loos domin ne'e iha ka lae. Oh, entaun momentu ne'ebá mãe mak husu. Sin, tanba ha'u ema ida hakarak dehan ema ne'e tenke ko'alia sinsera mai ha'u mak ha'u foin dehan tanba maski ita kolega, ita lolon hamutuk maibé seidauk iha liafuan, ha'u seidauk be yakin bahwa nia gosta ha'u. Entaun momentu nia kuandu hakuak ha'u, ha'u langsung husu ba nia, "Paulinho, iha signifikante saida mak ó hakuak ha'u?" Oke. Nia dehan be hanesan kolega, ha'u dehan lae, hanesan kolega labele hakuak hanesan ne'e. Ha'u hakarak atu be ko'alia buat ne'ebé maka sai husi ó-nia laran. Depois nia sente hanesan ofendidu. Entaun nia dehan hanesan ne'e, "Deskulpa se karik ha'u halo sala." Maibé ha'u ngotot, ha'u dehan lae, ó la sala ida, maibé ó tenke ko'alia, tanba sá mak ó tenke be hakuak ha'u ne'e, tanba ó haree katak be hakuak ne'e só ema ne'ebé maka iha be domin ba malu. Maibé ha'u ho ha'u-nia kolega Dili oan sira gosta hakuak malu, la'o hamutuk hakuak malu, maibé la hanesan buat ne'ebé mak ó halo ba ha'u. Entaun, sin, entaun nia ho jujur nia dehan se karik sala mós ha'u husu deskulpa, maibé ha'u atu dehan de'it katak durante ne'e ha'u iha domin ba ita-boot. Wow, kapás loos. Entaun ida-ne'e ha'u foin kontente katak liafuan ne'e sai duni husi nia ibun. Ne'ebé ha'u simu, ha'u dehan se ó ida-ne'e nusá mak ó la dehan ba ha'u. o sei taka hela de'it, mas ita la'o hamutuk. Entaun komesa ida-ne'e, ami na'in komesa la'o hamutuk, ha'u mós simu ona liafuan ne'e dehan hadomi ha'u. Entaun ida-ne'e sai ona be ha'u-nia pegangan katak memang nia hadomi duni ha'u. Tanba liafuan ne'e sai duni husi nia ibun, tanba iha tempu ne'ebá uluk ema gosta hakerek surat-menyurat, i depois gosta be fó salam ba malu, maibé ha'u-nia prinsípiu hakarak mane ne'ebé maka gosta karik ha'u, tenke ko'alia direta ba ha'u, para ha'u hatene katak nia ne'e gentle duni. Ne'e mak ha'u-nia be hakarak. Entaun mulai husi ne'e, ami dada koñese malu, la'o hamutuk, i depois iha mós dezafiu balu ne'ebé maka ami hasoru. Hatene ona iha momentu ne'ebá ami sei joven, entaun dala ruma ami-nia egoísta ne'e iha. Kuandu ami hasoru malu ona, kuandu buat ruma mak ladún di'ak ona, ha'u-nia solusaun ne'ebé mak ha'u hakarak be lakohi iha problema, entaun ha'u selalu mai Dili. Tanba ami hela iha asrama, entaun iha loraik ida, ami na'in-rua be diskute malu kona-ba matéria ida ne'ebé mak ha'u mós lakohi simu, i nia mós lakohi simu, entaun ida-idak ho ninia be opiniaun egoísta. Egoísta. Entaun iha ne'ebá ha'u memilih untuk mengalah. Entaun mengalah ne'e di'ak liu ha'u sees husi nia, ha'u husi asrama, husi ami-nia asrama politeknik, ami la'o mai iha, saida, mai iha estrada boot ne'e kala 200 metru ida hanesan ne'e. Entaun ha'u la'o mai ne'e, maibé ami iha be asesu ba ami-nia eskola kampus ne'e iha dalan rua ne'ebé maka ida ba asrama, ida ba iha, saida, kampus. Entaun ha'u la'o hakru'uk hanesan ha'u la hirus, maibé ha'u hirus duni. Ha'u la'o hakru'uk, ha'u mai hodi mai buka bemo para ha'u sa'e mai ona Dili. Entaun ha'u la hatene katak nia mós la'o husi kotuk, mas nia korta fali husi dalan seluk. Hodi mai tahan, ha'u tahan tiha bemo, ha'u sa'e tiha bemo. Lakleur nia bá tahan fali bemo iha estrada, iha portaun sorin. Depois be xofer hatene katak ne'e penumpang, entaun nia mós para tiha. Nia bá hamriik be xofer ne'e oin, nia dehan hanesan ne'e, aban hakarak, bemo ne'e sei hakarak la'o tan, entaun hatún lai prima ne'e husi bemo laran. Xofer ne'e bingung. Dehan tanba sá lae, se ita-boot hakarak aban sei la'o nafatin hodi penumpang bá mai be Hera Dili, prima ne'e hatún tiha. Entaun xofer fila mai kotuk dehan prima se bele tun tiha husi bemo. Ha'u dehan, oh, hanoin ha'u labele selu ó-nia bemo ka? Nia dehan la'ós problema la selu, maibé maun ne'e haruka mana tenke tun tiha. Entaun ha'u dehan lo ha'u lakohi, ha'u atu bá Dili. Mas nia ko'alia tanba xofer ne'e dehan ha'u dehan tan, dehan se hakarak aban sei la'o nafatin, entaun la'o, entaun prima ne'e hatún, se aban la la'o ona be jurusan be Dili Hera, entaun be saida, prima ne'e tun. Entaun xofer lakohi be la'o ona, xofer para de'it, xofer hamate kareta, xofer dehan ne'e mana tun tiha lai para ha'u, ha'u ne'e ema bisnis, buka osan. Entaun ha'u sente ladún di'ak ha'u tun. Entaun ha'u tun ne'e iha ne'e mak ami na'in-rua ko'alia dehan tanba sá maka tenke hanesan ne'e, nia dehan lae, iha kuandu iha problema ruma, iha komunikasaun ne'ebé di'ak, labele hanoin atu sees. Nah, ida-ne'e maka ami-nia saida, ami-nia prinsípiu ne'ebé maka mulai kedas husi inísiu ami na'in-rua halo. Maibé iha buat barak ne'ebé maka ami la'o durante tinan hira nia laran, depois kuandu wainhira ha'u tinan ida hanesan ne'e, ha'u-nia inan-aman hanoin katak di'ak liu ha'u bá eskola fali iha Indonézia. Entaun, ami-nia domin ne'e iha ona. Entaun, iha 93, 92 hanesan ne'e, ha'u-nia aman haruka ha'u bá Jogja ne'ebá, hodi bele saida, maibé ami-nia domin ne'e iha ona, entaun ami na'in-rua oinsá. Ya, loos. Tanba ha'u tenke halo tuir buat ne'ebé mak ha'u-nia inan-aman hakarak. Ne'ebé ha'u tenke husik nia, maibé ha'u-nia inan-aman la hatene katak ha'u iha be domin ida hela ho ha'u-nia kolega. Entaun ha'u tenke halo duni tuir ha'u-nia inan-aman nia hakarak, ha'u bá ona Jogja. Ha'u bá Jogja tanba iha politeknik, kuandu ema kuandu la'o eskola maka falta, tanba ami iha ne'ebá praktik ho teoria. Se falta dala tolu la tuir ko'alia ne'e ema bolu drop out. Entaun ha'u bá ona, entaun razaun saida maka atu mempertahankan ha'u bele fila fali. Iha ne'e ha'u-nia kaben nia halo surat ba ha'u-nia, ami-nia mestre ida, Mestre Inácio Moreira. Ne'ebé nia dehan hanesan ne'e, "Oh, Carla moras." Be nia bá konsulta. Entaun mestre mós be hatene dehan ha'u saida, maibé mestre la hatene katak ami na'in-rua ne'e iha la be relasaun be domin ne'e iha. Entaun husi ne'ebá ha'u-nia absénsia ne'e tau moras de'it. To'o fulan ida hanesan ne'e ha'u fila fali. Entaun pai mãe, kultura Timor, hanesan ohin mãe dehan ka lisan husi pai nian katak mãe tenke ser iha oan liu. Balu, kalau kultura Timor nian, ita feto ka ho mane hola malu ona, mane la'ós hola de'it feto nia família, inklui mós feto la'ós hola mane nia família, maibé hola hotu nia be feto nian ho mane nia família tomak. Quer dizer que La'ós hadomi de'it nia oan-feto, maibé hadomi hotu nia família tomak. Hanesan ohin pai mãe dehan obstákulu ne'ebé maka iha tanba mãe hakarak prioridade liu ba estudu. I no mós pai mós komprende ida-ne'e maibé tanba kultura. Saida maka halo pai mãe hakarak hatudu katak feto foun ne'ebé di'ak ho mane foun ne'ebé di'ak? Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ita akompaña ba realidade agora, razaun divórsiu maka feto foun la kria relasaun di'ak, feto foun ka mane foun la kria relasaun di'ak ba iha nia família sira. Entaun husi ida-ne'e maka sira la iha domin ne'ebé maka metin, entaun sira para iha dalan klaran. Di'ak. Ba ha'u-nia haree katak ami-nia domin ne'e tanba ami-nia matan ona. Ha'u iha tempu ne'ebá, ha'u iha 27 anos ona, i nia mós iha ne'ebé, 30 anos ona. Entaun, diferensa, diferensa ona, ami-nia hanoin katak maduru ona. Maduru loos tebes. Tanba ami hanoin katak tempu ne'ebá, iha ha'u-nia tinan idade 27 anos ne'e, ne'e tuan loos ona. Ha'u-nia kolega sira rata-rata kaben ho be 19 anos, balu 20 anos, 25 mai kraik. Ne'ebé kuandu 27 anos ne'e ami hatene katak ami maduru ona. Ne'ebé ami iha ne'ebé saida kultura ne'ebé mak hanesan ohin ko'alia ne'e katak ha'u hatene oinhira ha'u kuandu bá tama integra iha família ida, entaun oinsá ha'u bele adapta hodi nia kultura ne'ebé mak iha. I nune'e mós nia, maibé ba ha'u foun. Tanba ha'u nunka hatene kultura Baucau nian, wainhira nu'udar feto foun, nu'udar be saida. Maibé komu nia baibain, komu ami koñese malu, no wainhira ha'u kuandu férias ha'u mai, nia sempre iha uma, to'o tempu deskansa mak nia fila, ne'ebé nia hatene ona ha'u-nia família nia situasaun. Oh. Maibé adapta tuir, adapta tuir ona. Maibé kuandu ha'u, kuandu kaben ho saida, iha 97 ami prenda ona, i depois husi família ko'alia katak hakarak iha be jerasaun. Entaun iha momentu ne'ebá ne'e, sin, ami na'in-rua hamutuk ona para bele iha jerasaun. Maibé ba ha'u todan. Todan ne'e tanba sá, ha'u-nia aman hakarak ha'u tenke remata ha'u-nia estudu. Maibé nia mós hakarak dehan be, ami-nia família, futuru família ne'e tenke iha. Entaun dilema boot ne'ebé maka ha'u tenke hasoru. Maibé ha'u-nia hanoin katak nia mak ha'u-nia futuru. Ha'u-nia inan-aman sin, ha'u tuir duni mak saida, maibé nia mak sei garante. Tanba liafuan ida ne'ebé mak ha'u-nia inan-aman dehan ba ha'u, liuliu ha'u-nia aman ko'alia ba ha'u dehan, pilihanmu ha'u hargai. Saida mak ó hakarak ne'e ha'u respeita. Entaun ida-ne'e maka ha'u-nia aman liafuan, entaun ne'e motiva ha'u. Maski ema ne'e mai ó hili nia na'ok-teen ka, atu hili nia be saida ka, ne'e ha'u la hatene. Mas ne'e kuandu ó ninia be pilihan ona, kuandu ó hodi mai, ha'u prontu, ha'u be respeita. Tanba ida-ne'e maka ami na'in-rua halo buat ida komunikasaun ne'e importante tebes iha ami-nia moris. Até agora, komunikasaun mak sai parte ida ne'ebé maka atu bele rezolve buat hotu-hotu. Maski ita sente buat hotu todan, maibé komunikasaun ne'e importante tebes atu bele hatene saida maka ha'u-nia hakarak i saida mak nia hakarak. Sin, ha'u aumenta tan de'it, nia prosesu ne'e naruk, maibé ohin liafuan mak ida, ita-nia prinsípiu ne'e. Prinsípiu ne'e, depois iha ami rua iha buat barak antes hakat ba iha sakramentu kaben ninian, ami sempre inísiu kedas hanoin malu. Se ita-nia domin ne'e mak kontinua to'o hetan sakramentu kaben, entaun ida importante liu maka ne'e. Bainhira ita harii uma-kain ne'e, la'ós dehan buat hotu-hotu la'o di'ak de'it. Sempre iha obstákulu, sempre iha, sin. Tanba ita família rua mak sei hamutuk. Parte husi ha'u-nia família, parte mós husi família kaben ninian. Ne'ebé ita atu hasoru ida-ne'e, problema sei parte rua ne'e barak mosu. Maibé problema sira-ne'e oinsá mak sei ida-ne'e mak sai be dala ruma iha uma laran ne'e, feen, la'en, dala ruma halo diskusaun, diskute malu to'o ne'e, tanba ita la iha antes ne'e ita la prepara an. Maibé ami antes hakat ba iha sakramentu kaben ne'e, ami ko'alia kedas ba malu ona dehan katak se karik iha problema ruma ne'ebé ke hasoru ita, ita la monu ba ita-nia laran, ita halo diskusaun, ita labele, parte ita, ita-nia oan, ita-nia família la presiza hatene. Tanba ne'e problema ita-nia rua nian. Ne'ebé iha buat ruma ne'ebé ke ita ko'alia ba malu. Mas liafuan ne'ebé ke atu ko'alia ba malu, hanesan ita bele halo diskusaun liafuan maka'as, bele mós bele to'o dala ruma ita bele ko'alia liafuan aas tiha, maibé labele liafuan ne'ebé maltrata, trata ne'e labele. Labele temi to'o dehan ó-nia família hanesan ne'e, ou labele temi fali ó-nia família. Ne'e ita rua labele aplika ida-ne'e. Ne'ebé ami rua husi sei namora kedas ami ko'alia. Ami rua mak hanesan tanba iha akontesimentu barbarak ne'ebé kala dala ruma feen-la'en baku malu, dala ruma to'o trata malu viziñu, to'o rona buat sira-ne'e. Ida-ne'e mak hanesan ami-nia be hanoin ida, referénsia ida katak ita se karik ita hakat ba to'o harii uma-kain, ida-ne'e labele akontese. Tanba ne'e mak ami kaer prinsípiu ne'e to'o ami-nia oan sira boot hotu ona mós, iha buat ruma ami rua halo diskusaun, bá iha kuartu, ami rua mak halo diskusaun. Sweet couple sira domin ne'ebé mak kuda, tenke ser mós kuda mós ho fiar no respeitu, atu nune'e bele konsidera ita-nia parseiru domin sira. Labele fó presaun demais ba nia, porque nia mós presiza iha ativu ba nia atividade sira. Naran katak atividade ne'ebé maka nia inklina an ba ne'e ne'e bele fó influénsia pozitivu ba nia no mós ba nia parseiru sira. I no mós xave susesu saida maka pai ho mãe atinje até to'o kazamentu ba iha idade 23? Di'ak, xave ne'ebé mak ami kaer ne'e mak hanesan ohin fila fali ba ami ninia respeita malu, depois ami ninia respeita malu, depois responsabilidade ne'ebé mak ami iha. Nu'udar kaben, ha'u hatene katak ha'u-nia tanggung jawab ne'e saida. Maske ha'u hatene katak ha'u ema feto profisionál ne'ebé mak tenke hala'o ha'u-nia servisu ne'ebé mak iha liur, iha liuliu iha universidade, dala ruma loron tomak kuaze oras 8 ka oras 10 iha ne'ebá. Maibé ha'u hatene katak molok ha'u atu bá, saida mak ha'u tenke prepara ona iha uma laran ba ha'u-nia oan sira. Ba meiudia sira han saida, dadeer saida, i kalan saida. Ida-ne'e maka sai be ha'u-nia xave ne'ebé maka hanesan responsabilidade nu'udar kaben. I mós la'ós de'it dehan kan tanba ha'u kaer de'it ona laptop ho livru sira-ne'e, depois dapur ha'u la sentuh, lae. Dala ruma iha tempu ha'u iha dapur mós, ajuda saida, hamoos uma laran, depois fase roupa, buat hotu ne'ebé maka sai hanesan feto ninia servisu, ha'u tau nafatin, tane aas nafatin, tanba iha família, buat ida ne'ebé mak feto nian ne'e, tenke tetap tau feto nian. Maske ha'u hatene katak gender ne'e, agora ne'e buras tebetebes iha Timor, maibé ha'u hatene katak kultura ne'e, ha'u sei labele sees husi ne'ebá. Ha'u hatene ha'u-nia parte ida ne'ebé mak hanesan profisionál iha liur, i mós hanesan kaben, nu'udar feto, saida mak ha'u tenke halo iha uma. Atu nune'e ha'u bele hakiak ne'e mak ha'u-nia oan sira boot ha'u-nia liman laran, hanesan ohin ha'u-nia kaben dehan katak iha 2000, kuandu ami fila, ami hamutuk iha ne'e, ha'u-nia kaben tenke hela iha Baucau hodi servisu iha UN ne'ebá, i ha'u ha'u-nia oan sira ne'e. I depois nune'e, 2021, ha'u bá kontinua fali ha'u-nia estudu, entaun ha'u-nia kaben tenke haree fali labarik sira, sambil servisu, sira hela iha ne'e, ha'u-nia inan-aman mai saida. Depois, mai 2028, ha'u-nia kaben tenke bá fali liur. Entaun iha tinan haat nia laran mós ami la hamutuk. Maibé ami-nia komunikasaun, valór ne'ebé ami tau nafatin iha ne'ebá, tane aas nafatin, domin ne'ebé mak ami iha, sempre ami komunika, hodi nune'e ami-nia família ne'e tenke solid nafatin. Ida-ne'e maka ami-nia be xave ne'ebé maka família nian. So, sweet couple sira hakarak hatene xave susesu, ohin ita rona tan katak husi mãe, hakarak hatene susesu fali husi pai nian, hakmatek nafatin televizaun, ne'ebé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Como mecánicos de barrio, Martín y Julián, a pesar de ser los mejores amigos, tienen modos de ser muy diferentes. Muy buena. Son dos pasiones las que los unen. Su amor a la familia y los autos de carreras. Todos tenemos problemas. Yo tampoco me esperaba quedarme sin trabajo. Con lo de las clases de baile escasamente alcanza pa'l mercado. Ya se me había olvidado lo deliciosas que son las gomas. Las hermanas Toledo son como el agua y el aceite. Para Natalia, dirigir el negocio de la familia para mantener el exigente estilo de vida de todos ha hecho que se olvide de sí misma, cerrando su corazón. Quiero pedirle que se case conmigo. Sweet Couple nafatin konversa ho Mendonça Couple ou famozu tebes ho Miklino Couple. Di'ak, pai bele fó komentáriu kona-ba xave susesu nu'udar xefe da família ne'ebé maka kazamentu ba iha 23. Bem, nu'udar xefe da família, xave importante ba iha família maka ida-ne'e. Ita tenke tau duni ita-nia responsabilidade másimu hanesan xefe da família. Iha parte ne'e tenke halo komunikasaun ne'ebé ke klaru ba uma, iha ba oan sira, ida-ne'e mak ita labele la aplika katak ha'u mak xefe família, buat hotu tenke ha'u mak Ha'u mak domina. Labele domina ne'e. Ne'ebé tenke, komu oan sira boot hotu ona, buat ruma atu susesu ne'e tenke tuur hamutuk. Sira-nia opiniaun, ou ita inan-aman nia opiniaun, ita tenke tau hamutuk para hetan solusaun ba. Tanba ne'e ba família ninian, ne'ebé presiza kontribuisaun sira hotu nian. Ida-ne'e xave importante maka ita tenke respeita, tenke envolve hotu ita-nia família uma laran. Ida-ne'e maka ha'u-nia prinsípiu no xave ne'ebé ke ha'u hanesan xave ida para bele halo, bele moris simples, maibé tenke harmonia, ou tenke kontente, ida-ne'e maka importante. Pai ho mãe iha filho ho filha hira? No maneira edukativu ne'e saida maka kuda ba oan sira? Di'ak, ami iha oan na'in-haat, feto rua, mane rua. Oan primeiru mane, ne'ebé ami tau naran Michu. Ne'ebé Michu ne'e ho ninia arti katak manusia dengan kekuatan 3000. Maibé ami tau nia naran klaru ne'e Renjiro. Ami adopta naran husi Japaun. Ne'ebé Japaun ne'e katak Renjiro ne'e katak ema ne'ebé bijak no mós tegas. Depois ha'u-nia oan segundu naran Feti, ami tau naran feto Timor, tanba nia moris iha tinan 2000. Maibé nia naran loloos kompletu ne'e nia naran Viridiana. Entaun Viridiana ne'e katak verde Diana. Hijau harapan. Ne'ebé ami-nia esperansa maka ida-ne'e. I depois ami-nia oan terseiru naran Sandro, ne'ebé maka ami tau nia naran, baibain ami bolu Defi ka Defai, Defai ne'e katak menantang. Maibé loos duni naran sira-ne'e tuir duni sira-nia karakter ne'ebé mak saida. Sandro ne'e hanesan mós liafuan ida katak nia nunka gosta iha komitmentu. I depois ikus liu naran be Diandra, Diandra ne'ebé maka ho ninia símbolu katak labarik ne'ebé maka iha fiar, buat ne'ebé maka, buat ne'ebé nia tau ona, ida-ne'e mak sai ninia fiar. Ne'ebé ami-nia oan na'in-haat ne'e, ida naran, ne'ebé ami tau ne'e Mi Federa, katak. Oh, ne'e mak iha. Iha ami-nia saida ne'e Mi Federa, kamizola. Sin, ne'ebé Michu, Feti, Defi, Rara. Wow, kapás. Miklino, Mikalino, sin, ida-ne'e Mi Federa. Sin, Mi Federa. I depois maneira edukativu saida maka kria ba oan sira? Ami-nia maneira edukativu ba sira, wainhira kuandu sira ki'ikoan hanesan ohin ami dehan tiha ona katak aman dook. Entaun iha ne'e, ami sira na'in-haat ne'e iha diferensa tinan. Sira na'in-rua tinan, diferensa tinan rua-rua, depois mai fali sira na'in-rua ki'ik ne'e diferensa tinan haat. Entaun sira na'in-rua ida boot ne'e, ami hanorin sira atu bele oinsá kuidadu sira-nia alin sira. Maibé hanesan mane, tuir kultura ema Lorosa'e nian katak mane ne'e mak sai responsabilidade ba iha ninia alin sira. Entaun, ami sempre iha hanorin sira para atu bele moris ne'e oinsá, oinsá respeita malu, i saida. Entaun, buat ki'ikoan sira tiha uma, ezemplu iha uma laran, wainhira ida-ne'e ne'e mak nia maun nian, nia alin sira la book arbiru katak dehan ne'e nia maun nian. Tenke respeita. Sira respeita. Sira bele foti, wainhira sira husu lisensa. Entaun, ida-ne'e toman. Depois, segundu mós, kona-ba hanesan labarik sira gosta iha kaer osan. Maibé iha ki'ikoan kedas ami eduka sira katak osan ne'e la'ós be buat ne'ebé maka sira tenke abuza. Entaun sira presiza buat ruma, sira tenke mai dehan dehan ami presiza hakarak hola ida-ne'e. Ninia osan ne'e hira. Sira tenke mai dehan ba inan-aman dehan osan ne'e 50 sen ka 1 dolar, depois ami fó osan ne'e tuir ba, i sira fó fila fali nia restu ne'ebé maka iha. Ida-ne'e mak maneira ami be saida. I kona-ba eskola mós, ami eduka sira atu bele haree tuir realidade ne'ebé mak agora daudaun ne'e. Saida maka pasa imi-nia be moris ida agora ne'e, situasaun ida agora ne'e be, ami indika de'it sira katak inan-aman mós, hanesan eskola hotu. Entaun ami tau prinsípiu eskola ne'e importante tebes, atu ita bele investe ba ita-nia futuru. Entaun sira mós tenke hanesan ne'e. Ida-ne'e maka ami-nia parte ida husi oinsá ami atu didik atu be saida sira. Agora ba pai, tanba pai tan dook fali husi oan sira, entaun nia maneira edukativu oinsá ba oan sira? Ne'ebé komunikasaun ne'ebé ke ami halo sempre iha entre oan sira-ne'e mak ne'e ami sempre bolu malu. La'ós dehan tenke ida ne'ebá mak sala, tenke hakilar nia kedas. Ita hakilar kedas nia, lae. Depois ita bolu, tuur hamutuk, ko'alia. Ne'ebé ami sempre kria kuandu dook liuhusi telefone, ko'alia mós liuhusi telefone. La'ós de'it liuhusi telefone, ita hakilar kedas, ó labele hanesan ne'e, ó labele hanesan ne'e. Maibé ita fó dehan katak dalan hanesan ne'e la di'ak. Ita labele halo hanesan ne'e tanba ita tenke hanoin ba futuru. Ha'u sempre ko'alia ba sira dehan katak ita Timor ne'e ukun-an, 10 a 20 anos mai oin ne'e, ita la hatene teknolojia saida, momoos ita la hatene. Tanba ohin ne'e uza Android buat sira-ne'e, maibé 10, 20 anos mai tan ne'e, teknolojia saida ita la hatene. Tanba ne'e mak ita tenke prepara an, ita labele, ne'e mak ami kuandu buat ruma presiza atu ne'e, ami halo diskusaun iha meza, hanesan han hotu mak ko'alia. Ko'alia para ami oan na'in-haat, ami na'in-neen, hanesan hamosu liafuan ruma, sempre ho bahasa dehan katak musyawarah mufakat, ne'e. Ne'ebé tenke la'ós ema ida de'it mak ko'alia dehan be, ha'u nu'udar xefe de família ka aman, ha'u mak tenke deside tenke hanesan ne'e. Maibé tenke husu ba sira hotu dehan katak ita hanesan ne'e bele ka lae. Depois hanesan ita moris iha komunidade. Depois iha Dili mós ita hatene ona katak espasu be ne'e, balu iha espasu be livre para dehan tenke labarik sira tenke hakilar konforme à vontade, tanba sira iha área ne'ebé livre. Maibé ita parte ne'ebé ke hanesan besik-besik malu ne'e, ita tenke fó-hatene sira, tanba ohin loron ne'e mós labarik sira mós dala ruma diverte sira-nia an ne'e, kanta ka, múzika toka maka'as ka. Ida-ne'e kan ami uza ba tempu ne'ebé ke sábadu. Hanesan ne'e ou mós tenke limita nia oras. Dala ruma sira múzika ne'e barullu to'o 9 hanesan ne'e ami dehan para ona tanba dala ruma viziñu sira balu presiza deskansa. Ne'ebé ami tenke halo oráriu. Oráriu ka tenke komunika malu para bele komprende malu. Ida-ne'e maka. Nada barak. Sweet Couple sira, ida-ne'e maka realidade moris husi Mendonça Couple ou Miklino Couple. Espera katak bele fó motivasaun no inspiradór ba iha jerasaun foun sira. Tanba ida-ne'e hakmatek nafatin iha televizaun tanba ami tuirmai sei iha game show atu koko sólidu entre pai ho mãe nia moris ba kazamentu 23. Maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. Love History. Sweet Couple sira, nafatin iha programa Love History. Iha segmentu ida-ne'e, iha ita iha game show atu koko pai ho mãe nia sólidu ba kazamentu 23. So, iha ne'e ita sei halimar game uitoan, pai. Game ida-ne'e, ha'u prepara ona folhas rua, pai hakerek mãe nian, i mãe hakerek pai nian. Faz favor, bele foti. Yo, mas pai ho mãe hakerek labele hatudu ba malu. So, pai hakerek ba sorin, mãe hakerek ba sorin. Iha perguntas primeiru, idade kazamentu ne'e monu iha sá loron, sá tinan i sá fulan? Ida-ne'e mak haluha mós ne'e problema boot ne'e. Se hotu ona bele hatudu ba iha Sweet Couple sira bele haree. Iha ne'ebá, pai ho mãe hakerek, wow, sira sólidu tebes. Agora, kada kazamentu husi tinan ba tinan selebra saida de'it? Obrigada. Ami tuir ami-nia kultura, tinan-tinan ami sei selebra ami-nia loron kazamentu. La'ós loron kazamentu de'it, maibé loron ami-nia loron ne'ebé maka ami tau hanesan ami loron espesiál, hanesan 11 de novembro 94, ami tintin ami selebra, i depois 2 de maio mós tintin ami selebra, no mós ami ida-idak ninia tinan mós tintin ami selebra. Ida-ne'e mak halo hanesan ami-nia amizade ne'ebé maka iha uma laran. Oke. Agora ita hakat fali ba perguntas daruak nian. Perguntas daruak nian, entre pai ho mãe sé mak deskonfiadór? Pai sei hanoin tiha lai. Mãe ne'e já está pronto. Agora bele hatudu ba Sweet Couple sira hodi bele haree. Iha ne'ebá, pai dehan lae, mãe dehan papá. Mãe hakerek papá, pai dehan lae. Lae ba mãe ka, ou pai? Lae ba mãe, entaun mãe la deskonfia ba. Tanba sá mak pai sai ka ema ne'ebé maka deskonfiadór, ya. Sin, ha'u, tanba iha inísiu kedas, ha'u prinsípiu katak se ha'u fó ona ha'u-nia domin ba ida, ha'u lakohi iha ema seluk ne'ebé ka atu bele hadau. Ida-ne'e maka, mãe, sira pai hadau bele ba kotuk mós ha'u konta uitoan tanba iha momentu iha sei eskola politeknik, ami-nia asrama ne'e, husi kongregasaun CMM mak organiza iha ne'ebá. Entaun iha momentu ne'ebá ne'e, konfrater sira lori ha'u-nia kaben ne'e ba tuir organizasaun ida-ne'e para to'o tempu ida, mai fatin dehan be, padre, frater dehan katak ami bá iha fatin ida-ne'e para atu ba tuir kongregasaun ida-ne'e. Ne'e momentu ne'e, komu ha'u ne'e, entaun fatin ne'e ha'u mak ko'alia ho frater dehan katak, frater, se Maromak fó ona dehan ha'u-nia domin ba ida-ne'e. Iha ne'ebá mós dehan katak, la'ós dehan tenke bá iha kongregasaun, ba, ne'e mak tenke habelar be Maromak nia liafuan maibé husi domin ida-ne'e mós, ne'e habelar Maromak nia liafuan. Ne'ebé ha'u-nia domin, padre labele, frater labele haketak. Ne'ebé serví Maromak, serví mós ita ema serví, ne'e frater mós dehan ba Carla. Paulino ko'alia hanesan ne'e, ha'u sente uitoan. Ne'ebé ha'u, Astu buat kan kemarin, ho deskonfia, ho domin. To'o be frater mós ha'u bá komplain, ha'u dehan labele. Ha'u-nia domin ba duni. Tanba ne'e mak ha'u akompaña, i graças a Deus, ami komprende malu, hatene malu. Mezmu ha'u hatene katak ha'u deskonfia ne'e la'ós dehan katak negativu nian. I ha'u mós la hatene la'ós dehan katak ha'u-nia kaben nia lala'ok hanesan ne'e ba deskonfia lae. Ha'u mak hanesan evita ba, oinsá para la. Sin. Ita hakat ba perguntas datoluk nian. Númeru sapatu entre pai ho mãe, pai hakerek mãe nian, i mãe hakerek pai nian. Já está pronto. Bele hatudu ba iha Sweet Couple sira, mãe prontu tiha ona. Iha ne'ebá, mãe hakerek pai nian 42. Wow, pai ain boot. Mãe nian 30, i pai nian 42. Ne'e loos ka, pai? Oke. Oh. Iya. Pai hakerek mãe nian 39, loos ka lae? Wow, sólidu tebes. Oh, entaun baibain mãe mak hola pai nia sapatu. Oke, agora ita hakat fali ba perguntas ikus nian. Hahán favoritu entre pai ho mãe, pai hakerek mãe nian, i mãe hakerek pai nian. Wow. Hotu ona, hatudu ba iha Sweet Couple sira. Spidol mak ladún been. Lae. Pai hakerek hotu ona. Iha ne'ebá, mãe hakerek pai nian ikan. Pai gosta han ikan. Se la iha ikan ne'e problema boot karik, pai. Lae ya. I pai hakerek mãe nian beef salada. Wow, ahan. Hatudu katak parseiru ida-ne'e sólidu tebes, ita-nia kazamentu ba iha 63 ou bodas de palha. Sweet couple sira nafatin televizaun GMN, tanba ami sei fila mai sei iha komentáriu husi Mendonça couple nia fillu ho filla sira. Maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. GMN lori Timor ba mundu. Sweet couple sira nafatin iha programa Love Story. No espera katak sweet couple sira ne'ebé mak asiste hela programa ne'e nafatin nakonu ho domin. Yeay. Iha segmentu ikus nian ne'e, ha'u sei la dada lia ho pai ho mãe, maibé ha'u sei dada lia fali ho pai ho mãe nia fillu ho filla sira ne'ebé mak ohin pai ho mãe mensiona katak sira sigla naran husi oan haat ho naran Mifedera ne'ebé maka sira uza hotu ona iha kamizola. Sira bonita tebes ho kór azúl. Ya, i no mós, sweet couple sira, hakarak hatene, Mifedera sira bele introdús an. Mifedera ne'e signifika Mi ne'e, ha'u mak mane boot, ha'u-nia naran Michu. No tuirmai ha'u-nia naran Feti. No tuirmai ha'u-nia naran Devi. No ha'u ikun ha'u-nia naran Rara. Sweet couple sira hatene muito bem kona-ba Mifedera mak ida hanesan ne'e. Agora ha'u hakarak husu ba oan sira-nia komentáriu. Oinsá haree pai ho mãe nia relasaun domin ne'ebé maka kria kazamentu hodi moris sólidu to'o ohin loron. Sente kontente ka lae husi maun boot? Husi pai ho mãe nia domin, ami sente kontente, tanba sira sempre hamutuk ho ami, sempre suporta nafatin ami, no mós ami sempre hamutuk. To'o agora ami hamutuk, kontente hamnasa hamutuk. I no mós hanesan maun boot karik iha tempu mai hakarak deside forma uma-kain, hakarak sai ezemplár hanesan pai ho mãe nia istória domin ka ou sai di'ak liután? Se ami bainrua bainhira ha'u harii uma-kain, ha'u hakarak nafatin tuir hanesan ha'u-nia pai ho mãe nia dalan, hanesan aman ho inan tenke ser suporta oan sira, hodi sira bele hetan futuru ne'ebé nabilan, no mós tenke ser iha respeitu ba família, no iha komunidade hotu. Wow, kapás tebes. Agora ita hakat fali ba iha oan segundu nian. Oinsá nu'udar feto segundu haree pai mãe nia sólidu to'o ohin loron? Di'ak, mai ha'u, ohin ha'u rona istória husi primeiru, antes ne'e pai mãe konta tiha ona katak husi hahú to'o remata to'o agora ami iha, no ami rasik iha família ida-ne'e la'ós família ne'ebé ki'ik, ami família boot tebes, no ida-ne'e istória ne'ebé ke úniku, mai ami oan sira, atu banati tuir dalan ne'ebé mak papá mamá la'o husi inísiu até agora, no ida-ne'e mós sai hanesan inspirasaun ne'ebé mak furak tebes atu ami bele haree no la'o tuir nafatin, i agradese tanba la'ós de'it husi domin, maibé husi edukasaun mós, ezemplu husi edukasaun, mamá nia karreira ne'ebé mak boot, no papá mós hotu, ne'e hanesan inspira nafatin ami atu nune'e haka'as an, labele hotu de'it iha agora, maibé tenke kontinua to'o rohan. I depois, ida-ne'e mós, papá mamá mós la'ós dehan de'it eduka ami husi domin no mós edukasaun, maibé sai hanesan support system ba ami hotu, suporta ami iha atividade saida de'it ne'ebé mak ami hakarak atu inklui ba. Oke. Karik iha Feti hakarak deside forma uma-kain, hakarak mai tuir nafatin pai mãe nia dalan ka ou tanba tempu la hanesan, entaun oinsá? Mai ha'u karik aban-bainrua iha parseiru, ha'u hakarak sai hanesan ha'u-nia papá, ne'ebé mak iha responsabilidade ne'ebé ba boot, la'ós de'it ba mamá, maibé mai ami oan sira, ami karik, ami iha atividade iha liur, la'ós de'it ami husu lisensa, fó lisensa mai ami dehan ami bele bá tuir, maibé depois de ida-ne'e la preokupa, maibé sempre kontaktu beibeik katak agora iha ne'ebé, halo saida, no husu hela, i depois karik ami remata ami atividade ne'e, ami fila fali mai, ami sei konta fali istória, konta fila fali atividade ne'ebé mak ami hala'o iha liur. Sharing ba malu, depois iha problema mós sempre hato'o no sempre iha motivasaun husi papá no mamá, karik ne'ebé, buat ne'ebé mak sala tenke korrije, buat ne'ebé mak la di'ak tenke halo di'ak. Buat ne'ebé mak di'ak, sira sempre fó parabéns i nafatin suporta ami para bele la'o ba oin. Oke, ita hakat fali ba iha oan datoluk nian. Oinsá nu'udar oan mane segundu haree pai nia sólidu ne'ebé maka moris ho kazamentu tiha naruk tebes, sente kontente ka lae? Sin, maibé ha'u sente kontente i orgullu tebes hetan pai ho mãe hanesan ne'e. Karik hanesan nu'udar oan segundu karik hakarak forma uma-kain, hakarak moris tuir maneira, tuir pai mãe nia maneira edukativu ka oinsá? Hakarak di'ak liután? Hakarak sai hanesan pai ho mãe, tanba pai ho mãe nia maneira ne'ebé fó di'ak tebes mai ami, tau hanorin mai ami, sai ema ne'ebé di'ak, respeitu pai mãe nafatin, i hadomi mãe pai nafatin. Husi oan sira ba iha Mendonça Kapper sira. Liafuan ida ne'ebé maka ha'u hakarak kapta no sita ba, hodi fó motivadora ba parseiru foun sira maka domin ne'ebé maka ita iha, ita kuda ho fini di'ak maka nia rezultadu ne'e sei sai ho di'ak. Se ita kuda la ho di'ak maka nia rezultadu mós la sai di'ak. Kuda ho domin, kuda ho orasaun, kuda ho komunikasaun, respeita malu, maka nia rezultadu ne'e sei sai ezemplár ba fali komunidade seluk hodi banati tuir família Nazaré nian. So, Sweet Kapper sira ne'ebé maka karik iha sujestaun, krítikas atau hato'o komentáriu, bele hato'o komentáriu liuhusi kanál YouTube Sosiál Média GMN, bele peskiza ne'ebá, Love Story ba edisaun dasia nian. Imi bele hato'o komentáriu saida maka imi hakarak iha ba iha programa ida-ne'e. I no mós ba balu sira ne'ebé maka interesante tebes hakarak programa ida-ne'e bele sai mós hanesan imi-nia rekordasaun ba imi-nia família, imi bele, ami prontu simu imi-nia pedidu hotu, imi bele kontaktu iha númeru tuirmai ne'e. No ha'u nafatin fó hanoin nafatin ba iha Sweet Kapper sira hotu, parseiru foun sira, tantu rai-laran no mós rai-liur, atu mantein nafatin uza máskara, hodi kuida ita-boot sira-nia saúde, hodi nune'e ita bele hamutuk hodi luta hasoru COVID-19 ida-ne'e. No ita sei hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai ho parseiru foun sira ne'ebé mak fó motivasaun no inspirasaun ba ita. Adeus!